Dime, alguna pregunta? Para o PP este é un exemplo máis da deriva que o goberno municipal de Nós Pobra está a levar ao municipio. A idea do Executivo de sacar adiante o documento orzamentario a estas alturas do ano, con apenas 3 meses para rematar o presente exercicio, parécelles inviable. É extemporáneo para hacer un planteamiento de presupuestos a fecha 29 de 25 de septiembre, cuando todos sabemos que hai que aprobarlos, tiene que pasar unha exposición pública, tiene que haber una rectificación y en el caso mejor de los casos, que no hubiera ningún tipo de alegaciones, estaríamos hablando de finales de noviembre o principios de diciembre, con lo que no habría tiempo material para ejecutar ninguna obra ni ninguna actuación que tuviera que estar supervisada por los distintos órganos de supervisión del Concello. Na proposta de orzamento que o goberno lle entregou á oposición, o Partido Popular bota en falla partidas destinadas ao desenvolvemento empresarial e comercial, para eles vitais para o relanzamento do concello. Tamén botan en falla moitas das actuacións que resultaron aprobadas por unanimidade este ano en pleno e que non foron incluídas. O Pobra do Caramiñal se convierte en un municipio que está languideciendo. A nivel industrial éramos el referente comarcal, hoy en día estamos dejando de serlo por no tomar partidas dinámicas y realmente tener implicación en la ampliación de nuestro polígono industrial, que es un referente tanto a nivel comarcal como autonómico. Es decir, a nivel comercial no se ha hecho nada. Da actual situación de estancamento na que, segundo eles, está sumido o municipio, non só responsabilizan o equipo de goberno de Nós Pobra. Dende o PP sinalan ao BNG e ao Partido Socialista por permitirlle cos seus apoios seguir gobernando. Creo que los responsables es, por un lado, tanto el gobierno de Nos Pobra, que son los que, oye, asumieron ese reto siendo cuatro concejales de nueve, y por otro lado el resto de las formaciones políticas, en este caso el BNG y el Partido Socialista, de haberlos puesto ahí y seguir manteniéndolos ahí viendo lo que está ocurriendo día a día.